Allah niku turu. Nggih, wa min ayatihi manamukum billaili napa? Wan nahar. Karena berkali-kali saya cerita saat ahli sunnah meyakini bahwa manusia itu tidak punya ikhtiar, yang total mengendalikan manusia itu Allah. Mu'tazilah meyakini bahwa manusia itu punya ikhtiar. Nyatane wong kepen ngadeg ya ngadeg, kepen lungguh nggih lungguh, kepen mangan nggih mangan, kepengen ngalor nggih ngalor, kepen ngidul. Tapi itu dipatahkan oleh fakta nak wong turu. Pas turu kan gak dikarep, tapi tangi karepen sapa. Bab niku turu termasuk ayat kebesarannya Allah. Mergo pas turu tentu kita bisa debat wong iso nentokno karepe mergo melek. Lah saiki kira turu sing karep tangi to. Sebab iku turu termasuk peristiwa sing dianggap termasuk kebesarannya ayat Allah wa min ayatihi manamukum napa billaili wan nahar. Karena saat itu orang enggak punya iradah, enggak duwe karep. Nyatane tangi. Berarti manusia itu total di bawah kendali. Terus cara istilah Quran turu iku bikob di arwahikum. Di istilah Quran sebagian ayat fa'in sikullati kodo alihal mota wa yursilul ukhra. Jadi fa'in siku alihi fa'in siku ketika yang diputuskan mati nyawa benar-benar diambil. Tapi ketika yang diputuskan masih hidup dikembalikan lagi. Ini ku tanya. Kalau kandani maling. Wingi-wingi kula matur, saat wong kafir ku aneh-aneh njaluk ayat sing aneh-aneh kaya Kanjeng Nabi kan terbang teng langit dan sebagainya. Niku ndak diterima Allah karena untuk bukti anane baet iku Allah nganggo contoh napa? Turu. Jadi ku wong saat ora duwe karep, gak duwe ide, gak duwe macam-macam nyatane napa? Tang. Oh, terus niku dari segi makna tauhid. Dari segi makna lugat, ini ruang tenang, sampai salah pak. Dari segi makna lugat, saya kita mari perkara. Ya tawafakum, teng ayat niki ini artinya kan tidak membunuh, sekedar tidak mengaktifkan. Nyatanya buatan mati tenang. Terus sumayab atukum fihi liubdu ajalum. Lalu itu terus jadi perdebatan ulama saat istilah wafat dikenakan untuk Isa. Yes. Ini mutawafika wa rafi'uka ilayya. Istilah pangeran ini mutawafika ini geleng-geleng gitu. Jadi sampean sampai salah paham. Sing jelas ini bukti ada satu ayat sing artinya ya tawafakum wafat itu tidak mati meninggal. Mau sekedar turu, sekedar tidak aktif, sekedar turu. Ayat ini ya tawafakum jelas-jelas artinya sekedar turu. Lah Nabi Isa niku niki ruang terang. Nabi Isa niku istilah pangeran ini mutawafika wa rafi'uka ilai. Aku itu nurono kowe apa mate kowe. Wes kadung dadi keyakinan Mesia, iku keyakinane kita sing termasuk dalam hal ini kembar mbek wong Nasrani. Sebenarnya Isa Al-Masih niku turun ning bumi. Keyakinan turune padha, tapi cara orang Islam turune iku mateni wayatul khinzir wayak sirus solih ning ngene hadis-hadis sapa iku mateni celeng babi lan napa merusak napa salib. Mohon terus dadi mitos macam-macam tentang Islam. Cara orang Yahudi dipateni, cara orang Islam diangkat. Nah, mari jadi perkara redaksine barrafa'ahu wa ilaih. Allah itu ngangkat Isa maring Allah. Wong bayangno maring Allah itu langit. Apa-apa ning langit. Wong nyatane wong mati ya cuma ilahi marji'ukum. Kowe bali ning Allah, nyatane bali ning bumi bener. Jadi cerita kita. Akhirnya banyak ulama Al-Azhar sing kekinian meyakini wa rafi'uka ilayya ora kanthi munggah ning langit, ya sekedar mati secara terhormat. Mergo nyatane kata rafa'a itu maksudnya itu tidak pernah terkait fisik. Bener sampeyan iki dolanan ilmu lughat. Karena kata rafa'a umumnya Quran tidak pernah menyangkut fisik materi. Kale yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul ilma darajat. Apa wong alim kiai diangkati pangeran munggah ning langit fisik ya. Itu bedaan tenan.
Allah ngangkat derajate wong alim. Maksudnya wong alim diangkat ning langit fisiknya apa derajate? Yarfa itu artinya terkait dengan non materi, non fisik. Berarti warafiuka ilayya itu artinya Allah itu mengangkat derajat. Ya wes akhirnya kita tidak pernah mengalami hal-hal mukhal yang amat-amat, misalnya yang terlalu sak juga saat itu diangkat. Nah mitos-mitos kuno cara si ahli ekstrim Ali ya kaya bisa mundane langit. Bekas-bekas ning bulan dari kuburane Sayyidina Rasulullah nganti. Niku mulane kula niku pun kula hitung. Saya itu banyak baca ulum tafsir mari dari segi akidatan walubatan wa i'roban. Pun kula hitung. Ngaji itu harus kayak ini, punya materi, misalnya Jalalain atau Ibnu Katsir atau apa. Kalau tidak punya materi, agama itu punya ruang fantasi itu tadi. Ono wong bayang Isa itu diangkat di langit tak fisik. Tapi ketika dimintai bertanggungjawab secara ilmu juga dia tidak bisa. Berkali-kali perdebatan di ulama Al-Azhar di mana-mana itu tidak bisa karena warafiuka ilayya itu tidak ada jaminan naik ke langit. Apalagi kata rofa ayat Pak Urif Atan itu sering terkait non materi kayak yang fa'il lagu ladina amanu. Jumhurul ulama tetap meyakini bahwa Isa itu memang secara misteri harus dinyatakan tidak punya kuburan karena piawai dia harus dinyatakan gila. Wih langit diangkat nih langit buntis pokoknya walhasil kalau sampai ono keputusan lagi kuburannya. Paham? Baru juga ini. Dan nyatanya terusannya ayat wa mutahhiruka minal ladzina kafar. Lan aku itu bebasno kowe Isa sangka niat hati wong kafir. Intine kita harus meyakini nek Isa gak mati terbunuh. Wa ma qataluhu wa ma salatuhu walakin subhida. Tapi terusannya ayat itu ya perkara meneh. Wa ja'ilul ladzina tabauka fawqal ladzina kafaru ila yaumil ya, lan aku gawe pengikut tem Isa, iku sak ndure wong-wong kafir. Ulama tafsir ya ana sing mung rutinitas tok nulis. Nah, akhirnya nulis pengikut Isa iku Nasrani. Mergo nabi ning Nasrani Isa. Tapi pengikut sing Isa dhewe kecewa. Mergo dadekno apa pengikut Isa iku wong Islam. Mergo sing ora dadekno rata-rata sama delok teng tafsir Nawawi napa wajah ilul ladina tabau kae artine wong Nasrani. Wong Nasrani iku tak dhuwure wong Yahudi. Tapi saiki contone iku wong Yahudi suga-suga. Apa wong Nasrani? Contoh zaman Nabi bener. Tahu Hitler iku luwih menang timbang wong Yahudi. Zaman apa pembantai. Akhirnya polemik begini, itu dadekno misteri nggak pernah terjawab. Ini kalau cerita tenan. Gara-gara secara lugat ya tafatu artinya iso nuron. Akhirnya sing wis misteri ku ora terjawab nglahirno satu mitos nasebe ana Mesia Isa turun Imam Mahdi. Imam Mahdi turun jeneng Mahdi sing dimaksud Kanjeng Nabi wonge jenenge Mahdi apa fungsine Mahdi? Iso wae jenenge Mustofa tapi fungsine Mahdi. Iso wae jenenge Ruhin fungsine ora sing meyakini fungsine. Lah akhirnya akeh sing ngaku nabi. Lah iku perkara. Lha dadi wancana silsilah. Dalam perdebatan pengikut Musaddaq niku keyakinane ngoten karena ada Mesia. Mesia itu ya Musaddaq sing ngaku napa? Nabi. Nah. Kalau mulai ini ngomong mbak Romanto, kancamu sing bidol-bidol, sing sering susu kandhani, agama nggawe ruang fantasi. Iku kok do ngaku nabi. Mana kita ulang fikih ya gantian anak. Iku masalah yang mulai zaman Ahmad Ghulam Birmirza sampai Musaddaq sampai Ya'minuddin Bamalillah sing ketemu Jibril macam-macam sampai perdebatan pada kaum Tabi'at Tijani mergo dari nggawa mandat nure Kanjeng. Iku kuwabe iku berangkat dari satu lughat sing secara makna iku mustaqrah. Iku ya tawafakum artine piye wa rasul kaile artine piye ketika Nabi ngendikan akhir zaman Imam Mahdi ku ya artine piye meneh.
Lalu kalau bolak-balik matur pada akhirnya ilmu tertinggi ya subhanaka la ilma lana illa ba'alam. Tetap ilmu tertinggi pada akhirnya wa kenapa? Tetap mereka liane ku mau teori itu. Dan angen-angen ya bener. Imam Mahdi wong jenenge Mahdiyun Hadayah di Hidayatan Mahdiyan sing terkait wong sing ngekeki hidayah. Mulai Ahmad Gulam bin Mirza, jadi Nabi mulai dhisik ya wah. Nanti sumpah ya wah. Ada ngaku Nabi. Karena dalam terminologi agama juga menyisakan ruang untuk orang-orang sing begitu. Kan sampai delok perdebatan Thariqah Tijaniyah tahun 86 tengene Ahkamul Fuqaha napa tentang keputusan NU. Ketika butet Kiai Ahmad Tijani ditentang oleh ulama juga, ditentang. Itu diantara poin yang ditentang itu ketika diantara Thariqah itu menyatakan bahwa Ahmad Tijani adalah ketua wali pertama dan wali penutup. Nah, penggemar Abdul Qadir kan nggak terima kan? Wah, itu perdebatan. Muat perdebatan alam gaib sing debat to wong doyan sego. Ora tau tanggung, ora tau sing debatno, ora tau mukataba, ora tau makrifat. Wong gendo-gendo bakatane wali. Terus duwe fantasi dhewe. Akhirnya oleh ngawini bebas. Ajarane betul ora tau wong oleh ngawini napa? Iki. Wong iki digandang. Jadi masalah itu tadi, masalah Quran itu diturunkan itu lugotan, ada unsur lugotnya. Kalau lugot itu uang itu fantasi diri. Kalau ingin ngaji tafsir tentang santri kalau tak cerita. Nah, ulama itu ya agak, ada yang pakar, ada yang alim tapi ora pakar. Ya ada yang alim pakar tapi ora ahli hadis, akhirnya gak di sana. Sebenarnya masalah itu macam. Untuk gampangnya itu. Musa Samiri itu mitosnya kan Fakobas tukok dan kola makot sukaya Samiri kola basur tu bima lam yab suruh bihi Fakobas tukok dedam min asari rasul para basura wakadali kata waratli cerita-cerita tentang kitab Musa Samiri itu roh tipak pelacak Jibril. Jadi Jibril itu ketika menghalau pasukan Fir'aun itu numpas jaran tipak pijakane sikile jarane Jibril iku duwe kekuatan nek didakok ning popo itu urip. Hasil Musa Samiri manfaatno itu didakok ning napa patung sapi. Tetapi iso nyuwara. Nah, cara Imam Nawawi Banten diterangno iso nyuwara wa masa iso mlaku. Bahkan sebagian tafsir darane yo berdarah berdaging kaya karena mufassir sing era-era rasional kaya golongane Razi Jalal. Lalu keluar iku perkarane iku desain patung itu. Iku tangkeme mangan. Terus dubure bukaan. Kena angin nyuwok. Terus gak duwe kan. Jadi itu ya. Mata rumah kan kena sebarang-barang ceder. Olane ke mufassir kok ulama rasional iku kok gak serem. Mergo fantasine ku kurang. Juga ada saltot nafsiri warasul kailaya. Pokoknya artinya Isa gak mati terbunuh. Bukan berarti Isa munggah neng lah. Karena tidak ada bahasa rofa yang menunjuk fisik. Apa artinya yarfa'illahu ladina amanu minkum artinya Allah ngangkat wong sing iman artinya awake diangkat neng langit. Itu ya artinya yarfa. Karena apa sing artinya yarfa'illahu ladina amanu minkum mbok artekno non fisik kok sing warasul kailaya mbok artekno fisik. Mulane padahal takut nate rektor Al-Azhar. Itu kitab-kitabnya cara berpikir begini. Ya dari ulama sing bantah, pokoknya jumhur ulama lah koyo kuwe. Repot kan amun pokoknya. Nah, tapi gue ngadepi zaman edan penting pokoknya penting. Mesti mikir edan pada edan. Masalah-masalah ngoten niku mau dadekno ruang. Itu balik mitos Nabi Khidir. Ahli hadis mati-matian berpendapat Nabi Khidir wis kapundhut mati. Muga kulo nafsi gak ikotul. Mati-matian ahli hadis. Tapi wong toreko, wong sufi mukasafat berpendapat Nabi Khidir udah urip. Jadi kok kan jadi peluang golek ning ahli gajah wong. Agar wong diceteli sing ora ana jempole ora ana apa. Wah, ngelahirno wong ning pinggir kali akeh kan.
ngomong wonten cerita, kanca kula cerita, dal keluarga Sidogiri. Wah, Gus. Niku dereng parah. Kanca kula le parah men. Nggawa manuk cendet, gowo-gowo ning segara. Angger kok urip berarti ngliwati maul hayat. Ya gawa ning kapal perahu nganti mati ya ora urip. Mergo niru zaman Nabi Musa golek Nabi Khidir gawe iwak wis mati. Nak kesentuh maul hayat dadi kejet. Ini tentu masalah agama, masalah yang harus kita imani. Tapi sebetulnya ada batasnya sejauh yang ada shorihan minal Quran wa sunnah. Sebab itu ahli hadis mati-matian ngarang kitab jenis kitab Bujar Siwat Tabdil, yaitu untuk mengantisipasi cerita-cerita yang berlebihan, sehingga disebut cerita Israel. Kita ini harus iman dengan sesuatu cerita yang jelas ono shorihan minal Quran wa. Tapi ketika ada shorihan itu buburnya kakean. Kubune napa mun kakek? Nemen kakean dia kiai di versi dhewe. Jadi korek-korek mutafas dhewe dari mesti swarga. Untuk turuti kabeh. Itu masalah itu tadi. Ketika menyangkut makna, terus analisisnya itu lugawi, itu ruwet. Agar analisisnya lugawi itu wis ruwet. Terus bahwa lagi ya tawafakum bandingannya Isa disebut nama ini mutawaf. Ini bersama ngerti bahwa masalah-masalah akidah. Mulane nggih niki kula nyuwun sanget. Nak ngaji sing tahqiq. Sampeyan jogeman ngaji gak tahqiq. Nak gak tahqiq sampeyan sesat. Mulane tiap kitab sing jujur-jujur sing dikarang ulama tahqiq mesti akidah yang wajib diimani orang muslim. Karena ini mujma'. Mesti ada. Terus orang yang istilah kolal ulama, kola ba'duhum itu dalam ilmu usul fikih itu detail. Kola ba'duhum itu pendapatnya sebagian ulama. Tidak ada jaminan kalau itu mewakili Quran, hadis. Tidak ada itu jaminan mewakili jumhur Syafi'iyah atau jumhur Hanafiyah. Ini penting kalau aturakan. Selama ini santri salaf itu kelemahannya gitu. Asal ono cerita itu neng kitab diimani. Padahal itu kola ba'duhum, kola ba'duhum ulama atau kola ulama. Kan tidak ada jaminan itu ada. Shorihan minal Quran. Nabi Khidir di urip nganti kiamat kan nggak ada di Quran hadis. Sing ono mau cerita Nabi Khidir pancen ketemu Nabi Musa. Dan Nabi Khidir punya ilmu sing Nabi Musa lam tatati alaihi. Ya hanya begitu saja. Tapi kemudian berkembang mitos. Nabi Khidir urip ila yaumil kiamah. Wong sing dadi wali diangkat Nabi Khidir semua itu macam itu. Tapi ahli hadis mati-matian tetap berpendapat tapi Khidir wes tidak mungkin. Mulai artinya begini, setiap kita baca kitab bahwa Nabi Khidir itu masih hidup, mesti kolal ulama atau kolak ba'du sufiyah, kolak ba'du ulama. Paham ya? Quran tetap tidak menyatakan itu. Quran mau cerita nak Nabi Musa tahu ketemu abdan min ibadina atina wa rahmatan min indina wa alamnahu min ladunna apa? Orangnya itu begini. Ini pulau cerita. Kados masalah Imam Mahdi. Imam Mahdi itu jadi mitos. Mitosnya kebablasan ngati wong abangan lah melok-melok ketularan mitos itu. Itu sing disebut mitos Ratu Adil. Ratu meyakini Ratu Adil megawan. Itu kan terserempet. Ya, nah, sing seneng artis kok kula seneng sinetron ya milih sing paling apik, sing paling populer kan. Wong cara kanca kula Ratu Adil ya padha-padha milih Mega milih Dian Sastro. Malah idane apik. Ora seneng barat milih Madura wae ben barat lho. Lho tenan fenomena kaya Ahmad Musotte ini lepas dari teori konspirasi loh. Itu kan urusannya intelijen yang teori konspirasi. Ini murni yang dari teori ideologi lagi. Tidak dari teori konspirasi. Dulu di Amerika juga ada orang mengaku Mahdiah, David Koresh. Kasus-kasus gitu di Barat, di Eropa, di Afrika banyak. Karena setiap mitos agama itu memberi ruang untuk meyakini lahirnya Mesias. Itu ratu apa? Tapi wong alim sapa sing wani dudono Quran hadis. Luar apal Quran mulai cilik, apal Bukhari Muslim roh, kalau enggak ngerti lah. Misalnya tenan ana hadis kok paling enggak ngerti, aku gak rugen. Tetep ngerti nek ana nate ning Quran. Nabi Muhammad ngendikan yang biru Isa hakaman muksiton. Maksud ben Isa itu turun hakaman muksiton. Yaitu apa yaktul khinzir wa yaksirus wa yadul jizya. Rak asli redaksi hadis itu kan ngono.
Isa itu ben turun. Posisinya itu menghukumi kelawan keadilan. Wayak siru salim menghancurkan salim. Wayak dulu hinzir, wayak dulu isya. Sama dulu hati-hati soal itu ya nggak. Wah, kiai-kiai itu apa tambah? Ketemu Dajjal. Hari itu duel menang Isa. Kayak film coba tembok. Itu kan orang karu-karuan es goro. Dajjal ben fantasi ben Isa sawangan hebat. Dajjal dibubur. Dajjal wong iki di kok rasa. Kupinge kena gutu wong. Saking gede. Oh, semono pas duel be Isa kalah. Ana lama sing nggih fantasi lu ekstrem. Nah, iku ora pati jodoh kok jototan barang. Pas Dajjal ketemu Isa iku fadza bakama yazubul milku fil roh tok wis hancur. Ini luwih hebat ngerti iki lho. Ora usah jototan kan. Lho iki kula roh kitab lho, artinya itu ada di kitab-kitab kita. Tapi yang enggak kita sadari bahwa semua itu meredaksikan kola ba'du. Jangan-jangan ba'du misalnya wong alim-alim tak Mustofa taruh kena repot. Lho niki tenan niku lho. Lah kebetulan sekolah ba'du niku merasuki pikirane wong sing setengah roh agama, duwe fantasi dhewe. Akhire sing ngaku nabi akeh, sing ngaku roh Ruhul Kudus akeh. Wiridan radhi beliang-beliang roh padang-padang dari Jibril. Repot. Mulane saiki ngono geman to melok-melok ana Imam Mahdi. Artinya kita sing ahli sunnah sing roh fikih roh Quran hadis ora sampe melok. Imam Mahdi ana apa ora ape apa. Allah. Kulo wis sering takoki. Lah nek ngono iku terus jenengan Imam Mahdi maksud tem takok iku ya. Ya ben roh ora ngarah ben roh ben urip nganti pareke dino. Ya. Nah, jenengan kan tiang alim nak menoroh. Aku dia ora roh dhewe. Aku ya dari jenenge di kitab itu dari baju menepun tak baju rume ora tau ono sing jelas. Jadi paham ya, sebetulnya redaksi asli kitab semuanya jujur dan ada kaedahnya. Kalau pola baju itu level sewet tamridi, wakilah itu levelnya begini. Jadi sebetulnya kitab-kitab kaidah fikih usul fikih itu ada panduan. Selama tidak diredaksikan shorihan Al-Quran wa Sunnah itu tidak wajib diakidai. Atau selama tidak ada penjelasan bahwa itu musmaleh juga tidak wajib diakidai. Karena bisa saja itu hanya tafsiru badin. Nah, tapi karena terlanjur kita percaya rumah sana agar kola ba'duhum itu ya sakral, ya harus di benro sama. Jadi sebetulnya itu ada panduannya. Nah, jangan-jangan cerita-cerita tentang Mahdi dan apa yang sampean yakini sekarang masuk kategori singkola ba'duhum. Kita ini memang kalau ada hadisnya hanya gitu, Nabi itu hanya ngetikan gitu. Malah versi tenggene kitab-kitab sing anyar karangane tiang-tiang Wahabi napa karangane ahli sunnah sing sakniki niku. Mau nganti diriwayat macam-macam tentang Imam Mahdi. Lah lucune ini sampai merasuki pikiran wong awam, sampai wong abangan lah ya di mitos dhewe ben negara iku makmur nak wis tekan ratu. Ratu Adil sapa meneh? Memareni iki, kowe percaya sing jelas-jelas iku mareni. Kowe percaya nak wa innal ladina amanu wa amilus sholihat mlebu swarga. Lah aku wis amanu ta urung, amilus sholihat. Nak medhit-medhit ya maca wa mimma razaqnakum min fikun. Aku jeneng fikun tak ora, ora wis kok repot. Bakat nawa Imam. Akhirnya malah jadi nabi kabeh masa Indonesia.